amigos, ¿cómo les va? Espero que se la estén pasando de maravilla. En esta ocasión te traigo otro super video, pero antes que nada quiero agradecerles a todos ustedes que ven mis videos, que les dan like y que se suscriben a mi canal. Te muestro las herramientas que más utilizo, son espátulas, tweezers o pinzas, y estos son exclusivos de los iPhones, de triángulo o three wings, pentalobe o de estrella, cross convex o convexo de cruz, y estos son desarmadores de cruz o Phillips, son un 02030. Los Torx T3, T4, T5, estos son de hexágono o 6 lados, se utilizan en algunos de los teléfonos Motorola. Así es que vamos a empezar con el video.
Y bien amigos, este es el final del video. Aquí ya te mostré cómo lo hago yo. Espero que este video te sirva de guía para que realices tu reparación exitosamente. Si tienes preguntas, mándamelas antes de que empieces tu proyecto. Con gusto trataré de contestarlas. Si tienes comentarios, si tienes sugerencias, también son bien recibidos. Y si te sobra un me gusta o un like y me lo quieres regalar, pues sería excelente. Y si te sobra una suscripción, pues mucho que mejor. Espero también que te la pases súper en compañía de tu familia y de todos los que te rodean. Y nos vemos en el próximo video si Dios nos permite. Hasta luego amigos.